Bahkan para ulama neupeugah, kalau seandainya Imam Asy-Syafi'i diberikan waktu 2-3 tahun ke depan hana meuninggai, óh watée neukalon penghematan lé para ulama-ulama nyang na bak watée nyan, kalau seandainya Imam Syafi'i diberikan usia nyang panyang bacut treuk, meudua lhée thon treuk mantong na Imam Syafi'i lam donya nyoe, maka semua mazhab yang berjalan hanya satu mazhab. Imam Syafi'i akan mampu neusatukan dari semua mazhab menjadi satu mazhab. Begitulah cerdiknya fatanah, sifat fatanah yang dimiliki oleh Imam Asy-Syafi'i. Nyang taneuk peugah, tanyoe nyang jeuet keu aneuk yatim, bék rhot-rhot seumangat. Nyang keu jeuet malée that. Meunyoe aneuk miet na ma na ayah hana jadeh aneuk nyan jeuet keu buet, nyan beutôi-beutôi geuanggap orang tuanya benar-benar gagal. Sabab ureuëng nyang ka berhasil-berhasil awai, Imam Syafi'i yatim. Pakon malem ni Imam Syafi'i? Karena mak geukreueh that. Keras dalam didikan, trok bak tingkat dalam manakibnya Imam Asy-Syafi'i, neukheun lé mak Imam Syafi'i watée Imam Syafi'i neujak beuet u Baghdad, neukirém lé mak bak kafilah nyang jak meukat u Meukah. Jamé-jamé dari Baghdad, dari Irak, geujak meukat keunoe Meukah. Imam Syafi'i hana geujak intat lé mak neuh keudeh bak Imam Malik, tapi geutitép bak ureuëng meukat. Neutulông mé aneuk lôn siat keudeh u Meukah, neujok bak Imam Malik. Imam Syafi'i hana geuturi gurée. Manyak na sabab mantong. Hanya usia belasan tahun. Ubeut that. Beudôh beurangkat nyan, umu Imam Syafi'i mantong manyak that. Cuman Imam Syafi'i trép masa gobnyan dalam kandungan, 4 thon baru lahé u donya. Berarti di antara ureuëng nyang trép éh dalam kandungan mak, salah satunya Imam Syafi'i. Nyang keujeuet sebanyak-banyak masa mengandung 4 tahun. Nyang kejadian bak droe Imam Syafi'i. Paléng bagah 6 buleuen, sederhana sikureueng 8, 10 buleuen. Terlama orang yang berada di alam kandungan adalah 4 tahun. Nyang kejadian bak Imam Syafi'i. Nyang kejadian Imam Syafi'i nyang teududoe gobnyan hebat pola pikir karena makanan gobnyan cukup gét terjaga. Mak Imam Syafi'i selama gobnyan mengandung 4 tahun, hana pernah neupajoh makanan nyang memang hana jelas haleue nyan hana geucok. Hana jieb ie, hana pajoh makanan, kecuali si ata droe neumita. Begitu baiknya menjaga janin yang na di dalam kandungan. Meninggai ayah Imam Syafi'i, Imam Syafi'i mantong dalam kandungan. Pedih memang, sedih. Hana geuturi ayah ni Imam Syafi'i. Karena trép dalam kandungan, proses perawatan sempurna, makanan normal, lahé Imam Syafi'i u dunia menjadi anak yang luar biasa. Lé ureuëng geutanyoe kon, siuroe teulat, langsong jak u rumoh sakét mita ginting plah. Trok aneuk manyak u donya meuteungiek-ngiek. Iji teungoh mangat di éh lam kandungan, ka tasuet lé geutanyoe u luwa, han teukeujot-keujot nyan namanya. Bah meunan ni keudeh, teungoh éh. Man geupeugah ka bicah keutuban nangko, hai ka tapéh-péh muha bicah. Kecuali memang dalam ilmu medis dipastikan ka berbahaya. Nyoe mi hana taoperasi baru. Bék gabuek-gabuek. Imam Turmizi, perawi hadis, aneuk yatim. Igat nyan malem karena timayak geuh geuberbakti keu mak geuh luar biasa. Neujaga mak, ho nyang neujak. Mak sakét, aneuk manyak mirah mantong. Umu 7 thon, 6 thon, 7 thon, mantong membutuhkan kasih sayang ureuëng syik. Tapi Imam At-Tirmizi gobnyan ka geujaga mak. Mak gobnyan ureuëng cukup gasien, buet até uroe mita geuleupak mé basa teuh. Mita kayée magun. Ho nyang geujak mak gobnyan geuseutôt. Mak tukang koh kayée geupeubloe keu ureuëng, gobnyan tukang peusapat. Teutapi kareuna doa ureuëng syiek gét, gobnyan hana pernah geubantah mak geuh, akhirnya menjadi anak yang luar biasa, perawi hadis yang diperhitungkan pada masanya. Na lom, Imam Ghazali, aneuk yatim. Pat geubeuet Imam Ghazali, meunyoe dalam sejarah Imam Ghazali geubeuet bak panti asuhan. Bak dayah memang nyang geutampung aneuk yatim. Nyang jak intat kon mak neuh. Na ngon ayah i gampông. Awai Imam Ghazali neubeuet i gampông. Watée ayah ka meuninggai, i gobnyan geubeuet bak ngon ayah neuh. Óh watée Imam Ghazali ka rayeuk, neucok lé ngon ayah gurée di gampông, geujak intatlah Imam Ghazali bak teumpat nyang leubeh lagak pesantren, dan dayah Imam Ghazali beuet dayah aneuk yatim. Dayah menerima ala kadar makanan gaséh sayang ureuëng laén. Teutapi, malem nyan teungku tergantung perjuangan. Nyang keujeuet keupada adé-adé lôn, baik santriwan dan santriwati nyang ka neumondok inoe, nyang bék salah niet aneuk meutuwah. Meunyoe seb perjuangan, seb hék teuh bak tamita, insya Allah watée geubri laba lé Allah Taala juga le. Ramé cit gurée-gurée tanyoe nyang laén yatim. Lôn mungken kareuna jeuet keu aneuk yatim kurumpok duek ateueh panggong nyoe. Meunyoe lôn kon yatim, kadang lôn jeuet keu aneuk manja. Lôn han seb perjuangan kadang. Teukeudi meunyoe ayah lôn mantong neupeupanyang umu lé Allah, hana meurumpok kadang tanyoe dua teuh. Ho-ho lé lôn ka kujak. Sabab na ureuëng bi arahan. Teungoh lôn beuet di Mudi, meunyoe hana salah lôn thon 2000, entah thon 2000, entah 2002. Teungoh mantong konflik-konflik, ayah lôn neuwoe bak Allah, neukeubah adék lhée droe yatim. Ma sidroe. Berjuang sekuat tenaga, bermacam-macam kekurangan tarasa, teutapi hana rhot seumangat. Karena peunteng that untuk taduek lam dayah, nyang peunteng ngon beuseuhat. Meunyoe hana seuhat ngon hai taduek. Nyang keujeuet piléh ngon nyoe cukup peunteng, leubeh-leubeh geutanyoe udeb dalam perantauan.